Sangre! Tinapalabas. Nas daw ni Julia itinakita na itisigod ang nagsaadan ti balay da Doña Agosta. Awanen day didakkel a balay, ket basit langen a balay tinakatakder dita. Awan ti tao iti balay, ngem immasidag ti may sa akaaruba ni Doña Agosta, ket impakamo na ti kadda ti baket iti ospital. Napan nga rod da Julia ken Rafael iti ayan ti Doña. Nakapsuten daytoy, ket sandan a makasarita. Kabayatan na. Kalat mo't asimmangpot da idita ken Gringo iti Villa Gabriel. Nakakandado ti ruangan alandok, ngem nagsapul da iti nagnaanda asimrek iti inaladan. Dinadal ni Gringo ti Saradora ti Ridaw, ket simrek dalatan iti Villa. Kasla na danuman atukak ti kayarigan ni Gringo iti nalaos aragsak na. Idinto ta saan mo't amakaidna ni idita. Masidir daytoy, gapo kadag iti inuulbod nga imbagbagana kini Gringo. Itagagayem, at tuwin tituloy tinubela tayo anapauluan. El Oro con Sangre! Nanang! Ha? Apay, Gringo? Kita ang tinatanawak iti tawa. At nagsardeng akalesa iti batog tiruangan alandok. Amangan mo ti amak nga sindero tinaglugan. Anya? Umika, kita ang tanaw sino ti dimtang. Kwa, tinasayat. Di ka pelagpakpakita. Anya? Dito'y kalaang. Saan? Sikakit ti agyan pa lang dito'y Siya kung timang sabat. No asino jay dimtang. Awan tao, Rafael. Ang kabsat, agsubli tayon ijay ili. Awan tao dito'y Villa, tani. Nakakandado matiruangan. Sige. Agsublita ijay ni Lola, nanang. Kurayan talangan na makapagsao. Ison ti pagdamagan ta iti kayat ta amaamuan. Wen anak. Apay nga ta anak kasarra ti Villa. Ayan dagiti babaunan da Don Esteban. Kan sa dinumati ayan da Don Esteban. Julia. Sika. Wenana, nagsubli akon. Kat kaduak ni Rafael. Ni Rafael. Lola, siyak da ito'y. Ni Rafael nga po ko yo. Rafael. Lola? Anya ti marignayo. Agpaimbag kayo kuma. Adda kami ang mga sikaso kada kayo. Siya ka ni Rafael nga apo ko yun. Isuan ni Rafael. Rafael, apo. Lola? Nanang, nagsangsangit ni Lola. Nana, nabayagan day di apanawan. Ita, ato'y kamin. Nagsubli kamin. Tinungpal ko day dibilin mo nga isublik ni Rafael dito'y ili anakayanakan na. Awanan. Naladawan. Julia. Nana, anak, saan arumbang akasarita ta iti mabayag? Makapadakas kan ko na. Wala nang. Ala, di kayo pala agsasao Lola. Sige, agina na kayo pa'y. Saan? Ato di rumbang maamon niyo. Awan. Gusto pa'y laday ta pa nagsauyo na naagusta. Marigatan kayo. Awanan. Mahiyo. Anya ka no, nanang? Anya? Awandan? Gusto pa'y laday ta pa nagsauyo, nana.
Makapadakas kada kayo. Agina na kayo, pay. Marigatan nga agangas, Nanang. Doktor! Nurse! Umayo ko makitaan to'y pasyente! Doktor! Nanang, ni Lola. Anak, kasla inuray na talaan. Husto ti kinunati, Doktor, amarigatanan ni Lola. Ngam, awan ka no matinakaro sakit na. Di maagasan ko, ma. Nakapsutan ti bagina. Gapudaytan iti edad na. Apay ngay. Kuma, makadan natapay iti napaot. Ikararag ta ang malasat na pay ni patay. Umay ka, mapantay ti chapel, anak ko. Agkararag ta. Awan pa'y titimtang dito'y Villa manipod si Mang Putta. Sayang tadi mo naabutan di naglugan iti kalesa ang nagsardang iti batong. Ang mga nugayim ti amam day chay. Sabagay, mayat mo't noon ti sumangpait. Solo tato'y nagdakil abalay. Wan, dakas nagparparik na kanyak. Anya dakas? Diyak maawatan. Adulamin. Mabisinak. Gayo man kiti kusina. Kitaan nyo na damaluto. Tagluto kayon. Huwag nga agbayso. Pakibiyangan tanti amin dito eh. Agluto aktap no adda sangpatan ti sumangpot. Apay ngay. Awan ti istak adilata. Wano oray anya ang mabali na pagbiag dito. Kasla na bayag nga awan nagluto. Na mag-aamin dagito'y alikamin dito'y kusina. Nadalos amin dagiti na igulin a kaldero. Nakamagmaga ti lababo. Awan talaga ti mabalin ko aluton dito. Kita ti pagbagasan. Imposible mat nga awan apulos ti bagas. Adday ta ti dakkel afyus kan a pagbagasan. Adda bagas. Agluto ak itiin na po'y. Ada siguro dilata dita. Nabisina ko na lang. Anak, kasla na bayag nga awan nagaraw dito'y kusina. Kayat ko asawan, awan samot tao dito'y iti sumagmamanunghal daw. Anya? Napananda ko, ma. Tinasayaat. Agluto ako ni itiin na po'y. Kalpasan na, mapanak ijay away tagdamaga. Sige nga, Ruben. Adalakit di pamadpad ta iti bisinta. Umanayon. Mapantaman iti bagbagam nga away. Makaikawa. Naulimot dagiti kakadwak ngagpaspastor. Kaskanyak. Agpampanulot damot. Maikawa damot iti kaawan dagiti amo may. Dakkel mo ta pakaikawaan may ti kaawaan day di apong usay. At dalain dito'y arubayan ti pagnanaidan mi dito'y ranchaw nga iti kastoy nga oras. Saan ama ibos ti bagbagana. At dalat ta palagip na kada ka na. Ngambita, awanayin. Awandan. Adda matanawagak ang nakakabalyo iti nalawa apatan di tababa. Agturong ti kabalbalayan. Sino nga tato'y nagkabalyaw? Kasla duwa ti nakasakay iti kabalyaw. Adda ka duwa na amang patpataray. Sumalog mapanak iti purok ta amuk no asino dagita. Antaon! Mapanak lang iti purok! Ada nakakabalyaw ngagturong ijay!
Da kayo gayam ti kasamak ni Papak. Tapno mamamudak. Siyak ni Gringo Gabriel. Ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Simang puta kundi ti Hacienda. Tapno kasaritak ti amak. Gringo! Gringo, anak! Oh, apay na. Di naklabdan ngagso. Masapo lang maamuan dan asino. Anak, natay gaya man ti amam. Anya ti kinunan. Awanan ni Don Esteban Gabriel. Natay gaya man. Well, natayan ti bagbagang nga ma'am. Apo sang-sangaylay. Sanda ka nga ma'am mo. Isungarot nga ipagbagak kada kayon. Yamamnok ti bagik kada kayo. Tasyak ti agtawid iti Hacienda Gabriel. Siyak ti lalaki nga anak day di Don Esteban Gabriel. Dumngag kayo! Guli mo kayo! Kit denggan nyo ti baga! Anak, at dadumtang. Iso ka no ti kasaritam. Sino nga tayo ita? Sige, kasarita! Sakti binilin ni Senyorita Marisol lamang kita iti amin na maaramid dito Hacienda Gabriel. Ngam itatada akon. Siyempre, siya ako na. Ha? Baga kita yan. Siya ti anak day di Don Esteban Gabriel. Iti sa bali ang babae. Iso ti inak. Amamam. Uray putot nak itirwar. Dakkel ti karbengak ditoy. Ha? Malagip na pay. Nakita kayo idin ijay Villa. Juan, amok ang nakikita na ko. Sa anak una mapan ijay Villa. Iso Jack amo no asino dagiti tao ijay. Ket rumbeng asyak ti masurot ita ditoy. Tawan met gayam ti kabsat ko iti ama. Inabandula na met gayam ti Hacienda. Idinatayan ti amami. Saan na nga inabando na? Wino pinanawan ti Hacienda. Nagbakasyon lang iti Espanya. Kas panangiliwliwag na iti trahedya na pagteng iti daydi. Saan ka nalalayngam siya? Kanya gayam tinagan mo? Luciano. Siyagmat ni Gringo. Amo nak. Isungawagan na kiti Senyorito Gringo. Oh, apaya di kagtagari? Nangag mo ka di Jembagak, Luciano. Awagan nak iti Senyorito Gringo. Kanya dahi ito ang mapaspasamak. Anak ka na dahi di Senyor Esteban iti Ruar. Gringo. Ay, wal. Malagip kaon. Iso dahi jay ti maysa kadag iti singin niya anak dahi di Senyorita Lolita. Ngam, apay nga imbagana nga anak iti Ruar. Alnya ti kahit asawon day jay. Daytoy ita ti parikaut. Day jay agringgaw ti mangriribok iti Hacienda. Kasla makitkita kaun ti mapasamak. Inton sumangpet ni Senyorita Marisol. Naggasat ako nanang. Matay damot gaya man. Ket pimanaw mo't jay anak a babae ni papa iti asawa na. Gringo, anak. Kunam lang nakakita iti al-alya dagiti kasamak. Di da nga tanam namaan. Nga da sumangpet nga amo da. Ti amo da nga ta?
ket nawayadan nga aggamrod. Sigurado aswitiken dati bingay no awan ti amo da. Anak, ado ti asikaswanta dito asyenda. Ngam kasladyak amuno anya ti unaan. Anya? Naglaka? Anak. Ti unaan ta. Agrambak ta. Adarancho ti amak. Adulakit di ti bakay jay. Ha? Anya ti pampanunutam? Dayjeg nagan iti Luciano ti katalag iti rancho. Isong ti bilinek amang isalog iti maparti abaka. Anya? Oh, di ka agmulagat nanang. Agrambak ta. Agpapartiak iti baka pagsasangwan ti amin at trabahador iti asyenda. Yam amok ti bagik kadag iti amin at trabahador dito iti dayta aparambak. Wanan niya. Oh, di mayat ti napanunot ko, nanang. Wan, mayat anak. O di husto timbagak. Rumbeng lang ti kaadatan ditoy. Timing! Rafael, awanan ni Lolam. Di tapay nakasarita ang imbag. Agam, awanan. Apay ngay nanang. Kasla inuray natala asimangpet. Kuna ti doktor ang nakapsot unay ang ti resistansya ti bagina. Iti ababa asarita. Awanan ti pagnaan ti agas. Nangag ko ti palawag ti doktor. Binaybayan na kano ti bagina. Wan. Katgapo nga tadayta iti kaawan ti kabalay na. Awan na nga si kasukan kwa na iti panawon ti panagkapoy nan. Iso nga awanan. Nana. Data ti mga si kasukan kwa na. At dan ti karoba na anang bambantay kan kwa na. Mabitlaang ha. Kasaritak. Ha! Ha! Ipakamokin ni Senyora Agustat isa sangpot ti agnagan iti gringo. Rumbeng amamuan na. Ha! Ha! Kumusta mo't ngatan ni Doña Agusta? Saan kun anak kita kay? Manipod day di pan nakaitabon ti bangkay ni Senyor Esteban. Ha! Ha! Apag isaw, sarungkara kita. Ha! Asiduga ka, iti dayta akam tao. Oh! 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 Ah! Apay nga ado ti tao iti arubayan ti balay ni Doña Agusta. Oh! Anya ti kayat asawan ti makitak. Anya ti mapasamak iti sasangpeten dagiti singin nga anak da Don Esteban ken Lolita iti Hacienda Gabriel. Gagayem, di liway na denggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. El Oro con Sangre. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng istasyon. El Oro con Sangre.